o te whawhiloa I whatalo whatua I lau o fionga. I le aki e pikpō, o le taitai fo leo le tātou sauninga, le fionga ia mo se vito lio. Whawhiloa I fo I lau o fionga I le sui aki e pikpō, lau o fionga la faele te vanga. Whapefo I lau o fionga I le kiansala, pale tāsala, lau o fionga pale tāsala. Ai tainane fo I le pule le matanga luenga, I lau o fionga pātele te wati. I le whangaloina fo I ti akono le pulenga ua tātou mafuta I le nei aso. Whapefo I te maitai sā, e aile ngata I lea o ti akono msosoani whalitua, wa tātou nuti mea whātasi nei aso. O te whatalofa fo I paia le matanga luenga I o ngā tulanga whalupe, a fio maia, tala mai au, tātou mafuta whātasi, mtu whātasi o tātou lotu. A wā nei sauninga whapitoa, o le whauina o le ti akono, o le tama whanau po le lupe whalele o le utanga luenga. Palau atu ai ma le anganga whaloalo, tātou tutula I mo le amataina o le tātou misa. Tairau.
Tātou whaitaulanga, waluwalusia o le la au le kalasia, ma le tanoa le atua, i lo tātou watari, o se alo ma se whanau ina, au se uso i a mātou, le sunga i a i e lome, a tofa i le tofi, o le ti a kono, e vai malima le au nanga le santuario, vai malima le langolango sua le au ostaulanga, a wasa kalameta, a wasa uninga, o le tātou e kalesia. A fio mai maliu mai su mai tala mai a au. Lau a fionga le sui a kepe kupo, lau a fionga le chancellor, pule o matanga luenga e fia, totone o seo tātou pule anga. A fio mai foi le taitai fono ma le laulau, lo le vasenga o ti a kono, fio mai le au whenga luenga ngā lue so soan. Ia, ai mai se le pule anga, i ana pa anga wo mai e masani o tau pati mai. Fata alofa whapetoa, i e lome ai mai se seo tua, seo ainga, le latou whainga taulanga e foa i oe mone e kalesia. Ia, peo na whai atu na tau sanga, tau ngasina, tau aso i o le so o tini pa o le uto e peo whai walwai. La tu watu o i luma, le o langa whaasaka la meta i luma o le atua e whaapa i oe, o lo waso nei, o e i oe le atua, o a o nei, e watu e whai mau au nanga. Ia, o mai la ia, tātou patia patā, matau whanoi le atua, pau whati mungala na kalasia mo tātou umalawa. Ai ia tele lawa le nei aso tāua o pe telo mo paulo. I lo tātou atari i le nei tai au fau. Mua lawa no tātou to ele ma whato ese. Whai atu lo tātou sisili ese. Whamangalo i e lome. Whamangalo i tātou uma. Whamangalo i tātou matanga luenga. I malo tau nei. Whamangalo le kalesia i muli whanua. Ia. Ina ia vea i tātou umalawa o suli o nei sa kalame tapa ia. Oh
tangata I tātou I le ola e whāpawau. O le vinga I le atua I mea au pitolu. Ia tātou tatalo. Le tuelo mātou tama. O e whaai moi mātou le aso nei, le fia. Le whamalunga o le aso whaelonga ino apostolo. O petelo ma Paulo paia. O la uana mua ai lau e kalesia. I le whātua tua. I e whātu mawina i ai mātou uma. Le moni o la o onga. Ma ia e whamanuia mai. Ia e lo melona sofia fia. O la mātou o lenga lea. O ne o keli solo mātou ali. Amen.
O le whalafolanga, ngā ruenga mita o pue sifuma le lua, pera whalafoa I mai le wha e pumoamua se I o le sifuma le tasi. O le matua, ua owilo nei e moni, ua lawe a e mai e le alii a te au ai 5 o he rota. Ngā ruenga mita o pue sifuma le lua, pera foa e mai le wha e pumoamua se I o le sifuma le tasi. Ona po ia na pupu e ai e le tupu o he rota. Nisi o le kalesia ina ia whaasawa I ai. Wailofoi e ia wa fiafia ai utaia. Ona whaasasolo ai lea o na pu e ape te ulanga. O na aso ia o areto e le whaafeteina. Peteu le fale pui pui. A ua whaia le titalo whaatawa nau I le tua e le eka le sia mo ia. Pauta foi, o le angenua le alii ua tua mai. Ua pupula mai foi le malamalama I le fale. Ua na iate ia peteu I lona itu. Mawhawhango I ate ia, ua whaapea atu. I nātu ia I lunga I avani. O na pau I whalea o maia o amea mai o na 5. Ua muli atu I a te ia. Ua le iloa e ia ua moni le mea ua whaia le angelu. Whaate e ia ua waaia se whaaringa. Fola, o whatua mau, natua I peteu, o le whapea lea o ia, o ilo nei, e moni, o awina mai e lea li na angelu, ma walawe ai mai o ia I a te au, ai 5 o he rota, a te oama mea uma, wha moe ai le nuu I utaia. O le upu, a lea li le angelu aleli e la vea ia te la tau e matata ui a te ia.
tau vivi I, fatasi I lana suafa. No saile atu leali, ana tali mai leo I a te au. Mana lavea ina u, ai mea umana o fefe ai. Mana fa'ala ya te ia, ia na puapuanga umalawa. Tuala wapile angelu, ale ali'i, esio mia ia matsau ya te ia, ela vea I foio ia ya te ila tau. Ina tafu ia tau, mai au tau ina lei le ali'i. Amu ia lava le tangata, ale fa'atua ia te ia. O le folafolanga, lua Timoteo lona mata upo e wha, folafola felafolafa ai mai lona whai upo e ono, wha au I le valu. Si I le sefulu ma le fitu, wha au I le sefulu ma le valu. O le matua, ua te wina mo au le pale o le ami o tomu. Lua Timoteo lona mata upo e wha, folafola felafolafa ai mai lona whai upo e ono, wha au le valu. Si I le sefulu ma le fitu, wha au I le sefulu ma le valu. Wa ua wha malingina nei lo toto, wa lata o na po o te alu ai. O le nei, ua te wina mo au le pale o le ami o tonu. E fo ina mai I a tau I le alavaso e le alii le whaamasino o ami o tonu. E le ngata fo I a tau, au I lato umalava o e fia I lona whaali mai. Fola, na vea I mai fo I le alii a tau ai mea le anga uma. Whaola mai a tau ia o I lona malo I le langa. Ia te ia le miinga e whaavavau lava. Amen. O le upu a le alii. Te whai atu ia te o e Peteru, o te tu atu ia I le ti, fo I lau e ka lesia I lunga o le nei papa,
E le mawhai fo i e whai totoa o se oli o na manu malo i ai. Ia fatasi le li mautou. Olo fulanga le tala le ia le li, mai le wangelia pa ia matai o. Matau po sfuma de ono, o la fola le foi po sfuma de tolu, fa wau le sfuma de iwa. O pe telu oe, o te abatu ia te oe ki o le malo le langu. O maliu atu Yesu le lawele ele o Kaisaria Filipo, no vesidi atu lea o ia i ona so, pe se ale upu a tangata i lea tali o le tangata po ai. Ona latu fai mai ai lea, o le upu a isi o oe o Ioane le Papatiso, a o isi o Elia, a o isi o Jeremia, po se tasi o le au profeta. O na feta lai atu leo o ia i a te la tou, a o tou, pe se ala o tou upu i a te au po ai. O na tali mai ai leo Simona Peteru, o oe o le keriso, o le ano o le atua soifua. Na tali atua i leo Yesu i a te ia. Amu ia oe Simona Paiona. Uai le si tangata na ia faali atu i a te oe. Nga olo utama o le langi. O te fai atu nei au i a te oe. O Peteru oe. O te ati ae fo i lau e kalesia i lunga o le nei papa. E le mawhaia fo i e fai tuto o se oli o na manu malo i ai. O te watu fo i a te oe ki o le malo le langi. O se mea fo i te fusifusia i le lalolangi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo i te tala i le lalolangi. E te tala ina fo i lea i le langi. O le tala le leia le li. O le a whawina matia kono wha mole tulai mai. Le tama wha alo inai, o le tina pa ia o le kalesia, talasanga atu, ye whawina le nei tau lea lea, o le mātou uso o le tofinga ti a kono. Pātele, pau e sila fia ua ngai e lome i ai. Ina ua uma suenga mai le nuo keriso, wha pēr fina ngalo wha lia o i lātou, sa whaia unga ia te ia, o te moli mawatu ai, wa ngā o ia i ai. Tātou te whalangolango e sosoani mai ale ali o tātou o tua. Tātou whaola foi o Yesu Keriso. Mātou whiwhia i le nei tau le lea. Se tātou uso, mo le tofinga ti ākono. Whaftai le atua.
toa tau o le kalesia. Na amata mea le whawhailele o le kalesia. O ai tātou e whaawau le angava tau ma le alofi, whaiva alofi 5. Na mali liu mali tile ai pe telo mo pau. Ka kou ke le koe mali liu mali tile pe o apostol. Ai ka kou ke mali kile i le ka kou angava o le whamaongi ma le alofa i le ka kou kofina. Ke mangua Francis Assis. Wa manga o le iku a inga. E wha o i aile to finga o staulanga wha Malekalia Francis. I want to be a deacon for life. Fesili le pule. Ai sea. Ongo le kofinga ki a kongo is for service. O le kofinga ki a kongo, o le au nganga. E mafuli le kofinga ki a kongo, i le upu au nga. Whamai Francis e mafuli le o skaulanga, i le au nga ma le pule. O ke manga o ke ngofoanga o le au nga. Lo me, mo mia lava le pule anga Samoa pia por sosoangi por pakele por ki a Kongo le kangaka e maliu ma le kile pe o pekelo mo Paulo i le alofa ma le whamaongi long kofinga a kako le alo lofa lo ka kofinga po le kaposa por felela ke a kongo sosoangi po los kaulanga e lape lava. E lape. Ma ngaia le aso lo ki a kongo. E maile kai ala o kore ka le sia. Nga pa ai le whamangianga le kua. Oi pekelo. He was a nobody. He became somebody. Wa ave le kua le maku para pala. Sa oi katina le bio e le aise se vale i la silafanga le kua. Ka kou uma e le se mea ka kou. Wa maua le mea ka kou o ngā wapai mai ke liso ma mailo ka kou kofinga. A mai le whaamanguyanga. That's the beauty o le wala awinga. Ai lei whai kaungangi, le wawenga le ngā kupu le whale pui pui. Le kwa uma lama whasio ke loka ia James, ia le uso, vole auso leo o Iakopo Maiongi. Kwa uma lama ngā maliu marikile, ki kilo aku e loka fia le ngufa mai wā. Pu e lola kai. Lea la e loka ia se umar sapaki o ngā kakala mai la i o pekelo. Ai sau le angelo le ri ave whawhorwhar pui. Ma kala filfi laku i whaiko o mea whangai pekelo lang kala mumuna o whaikau kua. Awoi! E sa o lava, o le ia ke au le kua. E le umar ngā ruenga pekelo whamai le angelo. Muri mai a ke au. E le inisi upu o le kala le angelo. Al mengu, ngā olo e whawhorwhar pui whamai pekelo. Wow. God is with me. I've got more to do. Ape ngāne musu ka kofinga. Ma ko uma le sanguario le se pa ke le maliu o ke oki foi
a o le kaimi whamai pekelo wao, e lei uma o fe au, a uola, a velo uola mo le akua, a velo uola mo le akua. It's beautiful. Fai kaunga longa lua. Kilo mai Paulo, wa whakila ngauso o Timoteo. O lea ua pula la ngoko le fōlau ngā Paulo, o lae foi le fale pui, e laku le kala, ua whaki. Fai ngā kele makanga rue ngā mahalo kau. Fai ngā kele sā kui manufilufi, mfale apunga me sā rua, ma fale u. Ua whaki e pākele. Wa mai Paulo, Timoteo, o le poko i o Paulo, o lae kusi le kusi a ki mokeo. E lo kusi e le whiaku Paulo se, ai kusi Paulo ai whaasingo i a Timoteo nga ia. Timoteo, nga whaapalea o le kua, nga sia o le kua i lunga o le mātalafa, whaino whale i lunga o le maunga, kalanga o le whale o Somua. Nga whai mea le leile kua i au ki mokeo, ai sea, nga avelo wola mo nga ia ma le kala le lei. Lome, whapea ngā uma kako por ki a kongo por sosoam, a avelo kako wola, i le alofa ma le whamaungi kako wala ui. E si i peo le kala paulo nge. Le sa au kau le kaua lei, lewo kau ngu le kingi, sa au pale, le pale ngā mai e le kua. O lai poko Paulo, o lai whamano si au ia ki mokeo. Ai kango kau ia ki mokeo, mea ngā whai e le koe a ngai. E koe lift up ai ki mokeo. Ma ngai e o whai kau nganu manuelu. O lo kako kofinga e le whai mofie. E kai me ai sukalaki ai ma ai chili chok. Ai askuli me whai kai me ai lo pā ai. Ai a o i kai me whai kā manga kua whai kaunga longa lua ngai. Paulo ia ki mokeo, Paulo ia oi e lome, Paulo ia kakou. E le makalasi o me whai e le kua ia i kakou, ongor kakou kofinga. E wha pale le ami o kongu, o le pale aminga, e sili ngā ngai e pale uma i Samoa. E wha pale e le kua, pea avero kako wola lo kako kofinga le alofa ma le whaamaunga. O le wala winga o le maangai a ia lome. A ier kai me alo e lunga e mākui kui. E le ila po o tae le sol farisaka i uma. E kai me musa e masu e se pangoa le lei e savali ai. Ai mamai. Ia mai uma pe kelo ma Paulo ma oe. O le sauwhai ngā pe kelo le kamari i long kalanga a koe mamanu. Ia mamanu lo kofinga lome. Aua le whaka aloa. E mamanu a ka kou pe a ka kou ka ngofe whamanu. Ai a pei foi oe o sangako Paulo. Ia mana lau upu. O oe o fale o polu o le kalesia oe o kula fale. E ke la unga. Ia vaa lua pe kelo ma Paulo e lo kofinga ki a kongo. Ai ei le fingalo le kua e o le o skaulanga. A le leile whaingor ki a kongo. O le a lava o e pea o le uskaulanga. A le angar ki a kongo e ke a e i o uwha ngā fo i le uskaulanga. Ma ngai o le aso e whai elo ki a kongo. O aso o ko le kalesia. Ngā maliliu malekile o ngau Yesu malekalale. E ke maliu malekile foi. Pea e wha maongi ma e alofa i loko finga whawhea, pe e alofa i kanga ka au loko. Whaaloalo le au mākua. Whaaloalo i kako makua kausi. I e alofa i kupulanga kalavou.
ole maliu markile ngal vai keminge e leo koe maliu markile pe o pe kelo Paulo ai ale lei le faingol kako kofinga o le kako wola markile ana ye kamali i pe o pe kelo e ke savali mai e ku mai e ke mamani ai mana fo e pe o sanga ko Paulo e lau upu fa fale o Paulo ia kumula wola kumula ako ia fa pele le papa o lau koko ia kakalo fu e mana lau upu i kaimi umai ke la ungai o mika la i o makanga luenga mi mika lau e kalesia mi mika makua mai oi kako we are nobody we become somebody o ngole kofinga o le kofinga wa kofa ele kua mo oema amu ia kako wa vala ulie ve mki a kongo mo sosoangi mo skaulanga amu ia kako ai silia kunga amu ia kako but I say, Lord, thank you for the gift of my vocation. Here I am. Whaonga. Masiri akula ia mawhamaileo le upo e kako e mata lasi. Ma mata ngō fie ni kofingu. Sua fortama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia e fie ki a kongo fie mo ilola amaka ne. Lome, ono lau filfilinga faitalia o e sairi le te uruatu le tofinga te a kono. O la e whaia le nenga ruenga le o langa nofu tau pou, a wā o le nofu tau pou se whailonga ma o se whao se fianga o le alofa mo a nganga. Ma o se puna anga whapito o le mau wha le anganga le lalanga. I le ole le nei tofinga whaatasi mal whapa ianga atoa. Whanga e tie le lofa moni mo ke liso le ri. Ua whapa i nai oe ma tuafa i ngō fie ai o na whaatasi atu ia ke liso mo lou loto ato toa. O la e sa loto ai foi mo ngā luenga mo le atua matangata au loto. Ma o le a le wha lave lave ai oe ngā luenga fa fotu a inga ma le fa nau fo wina o kelisiano. Ia velo wola ma la wa mio e te moli ma wina. Ia uso matua fa fine le fa tutua. E au ina fa sitsidie le lofa e le atua i lo o mea uma. Ma al mele au nga tua is. O le au fisili atu i lumo le atua ma le kalesia. Le matanga luenga mau ainga. Pe ua tonu lo loto e whailonga fou le whapa iana loto ia ke liso. O le ae tu mau le olanga tau pou, ma manuia o le malo le atua. Whapea la unga luenga atua i le atua ma ona tangata. Pe anga kele o la ikikieri. Ia sosoani le li ia toe ina ia tutu mau le nei tau tinonga. Ia lome le uso pele inae
au le whauina o e mati a kono, e au ina e whailoa e tulumo tangata, le loto le tau aveina o le nenga luenga. Pe wa tonu lo loto e whauina o e mo ngā luenga le kalesia, le whaenga o lima, ma le mea lofa le anganga pa ia. Pe wa tonu lo loto e talia to finga te a kono, ma le loto mawalalo, ma le alofa. Ina ia soane ai le epikopo ma whaife au, o e au angatu i le nuu o keliso. Pe wa tonu i lo loto e ta ofi le meseli o le whātou tua, le loto mama, e peo na lapata ia le au apostolo, whaelo atu le nei whātou tua i upu mamionga, whāpeo na oina e evangelia, ma le talatu o le ekalesia. Pe wa tonu lome, lo loto e tausia, ma le whalo loto, se anganga o le tatalo, o tala whea ngai lo wolanga, ma whetau i ai ma tutuunga ua no ti ai oe. Ina ia o tau whaia ma le whamaoni sa uninga, o itu la tatalo, mo le ekalesia, ma le lalolangi atoa. Pe ua tonu le loto le whātau mua pere o lo wolanga, le whaonga ke le siano. E ona le tino ma le toto, o le AF, whātu whaina i tangata. Loto lea whātasi ma le sosoani o le atua. Ie lome, pe te fola mai le whaaloalo ma le ustai a te au, mo usui. Loto moni lea. Lome e lofa mai le atua i a te oe a mataina le ngā luenga le lei, i totonu i a te oe ina ia whao atu, i lona atoanga. Loto moni lea. Ia, le nuo le tua, tātou talo tamae ona le mana uma, le lini mailang na whamanuianga i lunga, o lana au na neio i elome, le watalia le tofinga pa ia o le ti a kono. Tātou tōturi uma o mōni.
Mātou fōfōina o nei taulelea au ngātu i le tōwhinga ti a pōnu. Mātou ai oi atu i a te oe, e whamanuia o ia ma papa ia. O le mātou te taro o renga lea, o no Keriso lo mātou ari. Amen. I tātou tūtula. Le tua mana e whatasi mai lo mana o ore punaanga malu uma. O e whatonuina tangata taito tasi lona tūlanga. O e fōai fōi taito tasi lana ngaluema. O tū mau e le wheliu le wai. O e vava aia fōfuanga uma. Ma o e whafou ia e ala i lo walo ke liso. O le mato wali. O ia o lau upu, o lau pule, lau poto. O e sila fila ma mau mea i lau pule whāsoa whāwawai. Mo iai le whāsoa soanga, tala whea ngai ai mo tūpulanga taitasi. O e whaia le kale sio le tino ke liso. Tupua e le ilona atoanga o se malu fōu ma le mawai. O e wha o loa i la tau le matalasi o le alofa tūnoa. Ma e wha ato tolo na le lei e whelanu wa i o le to tele o tō tino. Au na atu le tino atoa i se ata o fofongia o le fautasi. O e wha atu ina le ngā luenga ta whatolo le tapua inga. Ma au nanga mo le mamalu o lou suafa. Moni au onga o lou afio anga. Na e pilpilia le whanau a le vi, wa watu ai lau whamanianga. E whai mō lātou to whina e whāwawau. I aso mō lau e kālesia, i le whao sofianga o le anganga paia. A apostolo lo walo to whina to fito tangata lau loa, o na tausanga ma le whae e ngō lima. O apostolo tuina tangata whiwhiria, le ngaruenga le au ngatu le whata whai taulanga. Le ali sila mai le alofa ia i e lome o lau au na nei, mātou te whapa ia le towhinga ti a kono, e au na atu i lau whata whai taulanga pa ia. Le ali e ningi ipa ia te ia le nganga pa ia, ina ia whamaanusia o mea lofa e whiwhi. Tau ave ma le whamaoni ngā luenga le towhinga. Ia lau loa ia te ia so se tū le lei, le lofa whamaoni le toanga, mo tangata mamai, tangata mativa, i le lepia pule, i le amio pulea, le paianga o le olanga. I atangia o polo inga i lona o langa, ina taitaina le numpa taita i lona o la mama. Pa mausala ina le tutu mau o Keriso, e batu le lalolangi le mori mau o le loto mama. Ia wha taitai o ia lona o langa o lo walo. Na pio mai, au na mai, ai ia awanei au na atu. Ma ia manuia i lato, iaso whatasi ma le langa. O la mātou o lenga lea, e ala ia Keriso. So i pua mapule whatasi ma oe ma le anganga pa ia, o le atua e tautasi, le whawawau lava.
e lome e talia le evangelia a Keliso wa vea nei oe mauna fonga fetalai i e whātuatua i mea uma wa e whaitawina ma i e awa watu i mea wa e whātuatua ai ma i e whātino mea wa e awa watu.
Ainga o le tua e o tau talo ne tali leia la tātou taulanga e le tua le tamai ona le mana uma. Le ali ia whātasi mai au apostolo I la talasanga, mo le mātou mōlinga, ma le soso an mai ai mātou e wha manu le nei taulanga, I le alofa ma le whātasinga. O le mātou o le ngalea, ona o ke li solo mātou ali Ia whātasi le ali I moto. Ia whātasi mai a mātou Ina sia I o tō loto. Tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo simulava. Mita mitanga whaiai mo I mātou le whaftai I atio e. We whātumuri au mātou loto le fia. Mātou whamamanu apostolo, tau o petelo. O lo mātou taitai le whātua tua. O Paulo lana whaila aunga e au noa ma se fefe. Petelo nātia le kalesia, mai le whanau whātua tua Israelu. O Paulo, nā la tuaila wala au I malo manu ese, a vea I o whaia onga le lalolangi. Wa tofu I la ua ma la whapitoa, whapoto ina le sotanga e tasi, o le a ingo ke liso I a tasi, I a talie la ua whatasi, le oti ma le tile, vi I ai la ua le lalolangi atoa. Mafuanga ia mātou whatasi ma angelo malika angelo. Maupa ia uma le langi. Au lātou suina la lātou pese whaitu mau. O louvi inga. O le ola mapai a uma e mai lau a fio, e ala mai lo walo Yesu ke liso lo mātou li. Ngā luenga o le anganga pa ia. Wa lau tau sanga we whamau popo se nuu mo oe. Ina ia mata mai le me oso ai ai le la, e o le me ngoto ai. Ia molia se tau langa wa ato tole le lei, mama malu lo suafa. O le ala le tamai mātou te awina me le nei taulanga, mātou te ai oi ina ia e whapa ia nei me alofu, ina ia vea lātou moi mātou, o le tino ma le toto, o lo mātou ali o Yesu ke liso. Le pōna e whalata ina ia na tango ia le areto, vatu ia te o ele whaftai ma le vi inga. Tofi le areto tu fatu lo na so o ma le whape atu.
I nā whatango fia iai o tau uma lava ma ai iai, o lo tino le nei e fōa ina atu mō o tau. Le tau mawhatanga e le ipu. Wa uma le tali soanga na tango e le ipu to e vati a te o e le whawhatai ma le vi inga. Tu watu le ipu e lona au so o ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau u malava ma whainu iai. O le ipu le nei o lau toto, o le toto le whenga inga fōu, whāwawau. O le a whamalingina mo tau uma ma tangata uma, ina ia whamangalo ina ia angasala. I au tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i atea. O le misteri o le whātua tua. Le tamai o mātou manatu le mariuna tali e lo walo. Mo le whao le tanga, lona toi tū malu malona a whio ai le langi. Lo mātou sauni ato e whawheloa i a te ia, pe ato e whio mai. Mātou te mori atu i a te oe, le anganga whawtai le nei taulanga ola, ma le pa ia. I e whonga alofa mai le moringa lau e ka le sia. Ie sile le mea whaitaulanga e na oti, leo ato e whale ina e mātou maoe. Po ai mai e mātou le tali sue lona tino, ma lona toto. Ina ia whātumuina i mātou i lona anganga pa ia, ma vea i mātou o le tino, ma le anganga e tasi i ake liso. Ia whaia ia i mātou si moringa e whāwau i a te oe. Ia mātou mautu whiai whātasi mara wau whiwhiria. E meise Maria tau paupaia sinsiri tina o le tua. Iosef paia lana tane, ma wā apostol paia. Sangata Petero Sanele, Petero Paulo paia. Au maritira mamalu, ma le au paia ato uma. O e o lo titalo fautuatu mau i o ruma. Mātou te whalangolango e le au noa i lo lātou soa sori mai. Le ali e mātou te talo, ia vere le taulanga lo mātou whaale leinga, ia whaatele nai le while mū, ma le whaalotanga o le nalolangi a toa. Ia e whiringalo malie, whaamausali le whaatotua ma le alofa, lau e ka le sia whai malanga i lalo nei. Patasiai ma lau au auna, pope leo se fu ma le whaalo mātou ta māpaia, o mo sese vitoli o tuelo mātou aki piko pō. Le vasenga o e piko pō le itunga sa uma lava, ma tangata uma wa e mauina lava mo oe. Le tamai, alofa muti vale, whaafonga i alofa mai, tausanga, ale nei a inga, oe whatasia i o luma, i lo wanga le nei, whaapoto poto atu i atu e whana uma, o lo taape i solo i le lalolangi. Yo mātou uso tō whawhine o māri riu, mai uma na whaamalia ina oe, au lātou mawai ese mai le nei o langa, i tali leia i lātou lo mālo, mātou te whaamoe moe o ina, e mātou te whiawhia ai, mo le whaavau, i le atuanga lo mamalu, e ala ia ke riso lo mātou ali, ona o ia,
wa e tui foi nā i le lalulangi o mea le lei uma. No ia whātasi mai ana ia te ia, i le maktanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai la wafio, i le whāwawau, whāwawau lava. Ia tātou talo ma le whalangolango le tamā, ta talo nā o e ke liso mo i tātou. Mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti muti vale, whasau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngarunga uma, au mātou whātatali atu ma le whāmoi moi fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Yesu ke liso ne fai atu lo apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane ye sila sila ia mātou ang sala, au le fatu tuola we kalesia, au mai ia mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le wa e soi foa i le whaavavau lava. Ia ia tau tau tu maule alofo ke liso. Tātou whaasoa nei le whainonga ar while mu.
Pauta ia Yesu Keliso, pauta lena te veseanga sala le lalolangi, amu ia o e ma, wa wala uli e tali suanga, ale tamai mamoe. Betino male toto Keliso e maua umai tātou le ola e whāwawau.
le whaia le talo whai ua le anganga leo le whawhtai, whamalo ma le whawhtai. Tau pati mai le nei aso e le masane on tātou pe nei malo tau. Whawhtai le whionga e apatele te water ta malu tanga luenga, no whaatofi o whalifio e kalesia, i malo tau nei, ia, whapitoi, le kalesia i, mul whanua. Maloi le ainga ngalua, mul nei aso, whaptai fore tata o whai pese, ma neia tapenganga, ma neia vi ingo le tua wolai, le misai le nei aso. E le tua lava whaptai le whala chancellor mo le organisation o le nei taulanga pa ia whawhaingo fia ina vai malima. Wa mamalu foi le sanctuari o le afio mai o le awos taulanga to tele mai ima o mamau malata lata au wa mamalu au wa manai ele asol ti akono ya ye lome. Ia. O le auskai e umaloka ko won mele wa e kalo mai ai me mangai e foi. Ia tātou te talo. Le ali e whapau le olola ue kalesia, le mana o le nei saklameta o le kalesia, le ua umana tofi le areto, au mai a onga le au apostolo Petelo ma Paulo, ie au al te tūla foa i le awhionga le te akono, ina ia mausali pe lona whātua tua, i lona wala au ina. O la mātou te talo lea, o neo ke li solo mātou ali. Ia whātasi le ali mātou. Ia whāmanuia mai le tua e sili ese le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. Pai taulanga paia, ia o tō, ma ki le mua ka miso.